Saluton al ĉiuj, jen Evildea. Kaj en ĉi tiu filmo mi instruas al geonkloj de la projekto Ekparolu de eduko.net kiel uzi Skajpon kaj kiel instali ĝin. Sed antaŭ ol mi povas prezenti al vi kiel uzi la programon, mi unue devas klarigi al vi kio estas Skajpo. Skajpo simple estas interreta vid- kaj telefona servo por paroli kun aliaj homoj ĉirkaŭ la mondo. Do ekzemple, se mi volas rekte vizaĝe al vizaĝe paroli kun alia esperantisto, mi povas malfermi Skajpon, kontakti lin kaj simple startigi konversacion inter ni du. Do nun mi montros al vi unue kiel instali la programon. Do kiel vi povas vidi, mi jam malfermis mian retumilon kaj mi jam entajpis la tekston Skype official page. Sed kompreneble vi povas skribi tion en via nacia lingvo. Tio angle, aŭ fakte en Esperanto, simple estas oficiala ĉefpaĝo por Skajpo. Do, nun mi serĉas ĝin, kaj kiel vi povas vidi, la unua ligilo iras rekte al Skajpo, kaj tio verŝajne estas la sama afero en ĉiuj lingvoj. Do, nun mi iras al la retejo, kaj jen la baza retejo. Ĝi ne estas tiom multe, simple en la mezo estas verda butono kaj ĝi diras elŝuti Skajpon. Do mi nun faras tion. Do mi simple devas atendi la reton. Kaj vi povas elekti ĉu mi volas ĝin por Windowso aŭ ĉu mi volas uzi ĝin por Linuxo kaj tiel plu. Pro tio ke mi havas Windowson, mi simple elektas la unuan ligilon, sed kiel vi povas vidi, vi povas uzi ĝin per via komputilo, poŝtelefono kaj tiel plu, televidilo. Estas multe da iloj kiun vi povas uzi. Do nun mi elŝutas ĝin. Do ĝi estas tre facile elŝutebla programo. Ĝi fakte montras tie la tri ĉefajn paŝojn: unue elŝuti, instali kaj uzi. Do, la programo jam estas elŝutita, do nun mi malfermas ĝin. Do, jen ĝi. Do, nun mi povas elekti la ĉefan lingvon de la programo. Mi uzos la anglan, ne estas Esperanto, bedaŭrinde, sed estas multe da lingvoj kiun vi povas uzi. Do, mi simple uzas la anglan. Tiam mi alklakas ĉi tiun butonon, ĝi simple diras mi konsentas, vi konsentas al la licenco de la programo. Kaj tiam ĝi diras ĉu vi volas instali Skype Click to Call. Mi rekomendas ke vi ne instalu tion. Tio simple aŭtomate ŝanĝas ligilojn kiuj aspektas kiel telefonnumeroj al Skype telefon vokeblaj numeroj, kaj ni ne volas tion, ĉar ĝi fakte povas ĝeni vin. Do simple daŭrigu, ne aktivigu ĉi tiujn du malgrandajn skatolojn, ĉar fakte tio ŝanĝas vian ĉefpaĝon por via retumilo, kaj vi ne volas tion, do simple forigu tion. Tiam vi simple devas atendi. Do mi hakos la filmon ĉi tie, kaj mi revenos kiam ĝi estos preta. Kaj nun Skajpo estas instalita. Do nun vi devas krei konton, ĉar verŝajne vi neniam antaŭe faris tion. Do en la mezo de la programo estas la ensalutejo. Vi povas enskribi vian uzantnomon kaj tiam vian pasvorton kaj tiam simple ensaluti. Sed por krei konton vi devas iri al la plej suba ligilo. Tio en la angla ĝi diras create an account, sed en Esperanto tio simple estas krei konton. Do mi nun elektas tion kaj ĝi irigas min al alia retejo, kaj mi simple devas enskribi miajn novajn detalojn. Do mi povas skribi mia nomo estas esperantisto, mia lasta nomo aŭ mia familia nomo estas la plej bona. Kompreneble vi uzus realan nomon, ĉu ne, aŭ almenaŭ nomon kiu havas sencon. Tiam vi devas enskribi vian retpoŝtadreson, elekti vian aĝon, vian landon, urbon, kaj tiel plu, vian lingvon, kaj tiam vi devas elekti vian Skype-nomon, kaj memoru tion, ĉar tio estos via uzantnomo. Do kiam vi entajpos ĝin, kompreneble skribu ĝin ie, por ke vi ne forgesu. Kompreneble vi bezonas pasvorton, kaj tiam vi simple elektas mi konsentas.
Do, creinte konton, vi nun povas ensaluti. Do, enue simple enskribu via novan uzantnomon en la kampo kie ĝi diras Skype nomo kaj kompreneble poste enskribu vian pasvorton. Do, mi nun faras tion, atendu momenton. Kaj mi nun estas ensalutanta. Do jen la generala interfaco de Skype. Estas kelkaj kampoj kiun mi volas montri al vi kaj poste mi montros la agordojn de la programo. Ĉar ŝajnas iom ĥaoso kiel ĝi aspektas. Do unue estas granda maldekstra kampo ĉi tie, kie estas listo de uzantnomoj kaj ankaŭ grupoj, kaj en la mezo estas simple la mi supposas la babileo, ĉar tie aperos la video de via kunparolanto, kiam vi estas en telefonvoko kun iu alia. Do, en Skype vi povas paroli rekte al unu homo, aŭ vi povas paroli al kelkaj, aŭ eĉ grupo de homoj. Kaj nun mi simple volas montri al vi la agordojn de la programo, ĉar mi jam ŝanĝis ĉion en Skype al mia prefero. Kompreneble vi volas akordigi la programon al via plaĉo. Do, unue iru al Tools kaj poste iru al Options. Do, Options estas la agordejo de la programo. Estas multe da folietoj ĉi tie, sed vi nur volas atenti kelkajn. Do, unue fajfu pri la ĝeneralaj agordoj. Vi jam faris tion kiam vi instalis la programon, simple iru al la sonaj agordoj. Do, jen, vi povas vidi ke la mikrofono ĝi ondas, ĝi estas tiel, kaj ĝi moviĝas tiel pro tio ke ĝi povas detekti mian voĉon per la mikrofono. Do, se vi havas mikrofonon, vi devas elekti ĝin. Mi havas Yeti mikrofonon, vi simple elektu vian mikrofonon. Poste elektu la laŭt aŭskultilon kiun vi uzas. Mi havas kelkajn, sed mi simple uzas ĉi tiun laŭtparolilon. Kaj tiam vi volas iri al la videaj agordoj. Do kiel vi povas vidi, ĝi preskaŭ tuj detektas mian interretan kameraon, sed eble ĝi ne detektas la vian. Vi devas elekti ĝin, se ĝi ne aŭtomate detektas ĝin. Kompreneble vi bezonas kameraon se vi volas ke oni vidu vian vizaĝon. Do estas kelkaj aliaj agordoj, sed por vi ili vere ne estas tiom gravaj. Do mi simple nun eliras el ĉi tiu parto de la programo kaj nun mi volas montri al vi kiel serĉi aliajn homojn. Do unue en mia listo de homoj ĉi tie mi jam havas multege da kontaktoj. Do estas du folietoj ĉi tie, kontaktoj kaj lastatempaj, kaj tio simple estas mallongigo por lastatempaj kontaktoj. Do mi parolis kun ili lastatempe, sed jen miaj kontaktoj. Mi havas multajn kontaktojn, la plejparto de ili ja estas esperantistoj, sed kompreneble kiam vi kreas vian konton, vi ne havas kontaktojn, ĉu ne? Do vi devas trovi ilin. Do ĉi tie estas tri butonoj: estas hejmo, estas telefonvoki kaj estas krei. Do vi povas krei konversacion, telefonvoki al iu, ĉar fakte se vi havas Skype krediton, vi povas uzi Skype-on kiel normalan telefonon, sed ni ne intencas fari tion hodiaŭ. Do, nun mi volas montri al vi kiel serĉi aliajn homojn. Do, unue vi povas enskribi la nomon de via dezirata, via celata kontakto. Do, mi simple enskribas hazardan nomon nun. Do, mi enskribis Dmitri, kaj kiel vi povas vidi, ĝi jam detektis kelkajn nomojn, kaj tiuj estas jamaj kontaktoj. Sed verŝajne neniu aperos tie por vi. Do, vi devas aldoni kontakton. Vi devas serĉi Skype-on. Do, mi nun faras tion simple por montri al vi kiel ĝi funkcias. Do, mi nun serĉas Skype-on kaj ĝi trovis multege da kontaktoj. Do, kompreneble, kiam vi volas aldoni iun, vi bezonas la tutan nomon de tiu homo, la tutan uzantnomon de tiu homo. Estas pli bone se vi povas akiri la uzantnomon de tiu homo, kaj kompreneble estas pli bone kiam vi povas disdoni vian uzantnomon. Ne uzu vian veran nomon, ĉar verŝajne estas multege da homoj ĉirkaŭ la mondo kun via nomo.
kiel vi povas vidi, mi simple enskribis Dmitri kaj estas multege da homoj kiuj havas tiun nomon. Do kiam vi vidas iun kaj vi volas aldoni tiun homon, do ekzemple mi simple elektas la duan en la listo, vi elektu la nomon kaj en la mezo de la ekrano aperas la nomon de la homo, malgranda komento de la homo. Li kompreneble estas el Rusio, kaj tiam vi povas aldoni la homon, sed mi ne faras tion nun, ĉar mi ne konas ĉi tiun homon, do mi ne volas esti hazardulo, kiu simple aldonas hazardajn homojn. Do estas tiel facile por aldoni homon. Do mi ĵus kreis duan konton ĉe Skajpo por montri al vi kiel starigi konversacion kun iu alia. Do mi kreis la konton, sed li ankoraŭ ne estas amikoj kun mi, do mi devas aldoni lin. Do unue mi iras al la serĉilo kaj mi entajpas lian uzantnomon. Do kiel vi povas vidi, li ne estas en mia kontaktlisto, do mi devas serĉi Skajpon. Do jen li, kaj nun mi volas aldoni lin al Skajpo. Do kiel vi povas vidi, ni antaŭe havis konversacion, ĉar mi devis testi la programon, sed kutime en la mezo de la ekrano simple estas unu butono kaj ĝi diras aldonu al Skajpo. Do kiam vi aldonas lin, vi povas sendi al li mesaĝon. Do nun mi simple akceptas la peton por amikiĝi, kaj nun ni estas amikoj. Fakte vi ne devas esti amikoj por paroli kun iu, sed ĝi simple faciligas la aferon, ĉar ili aperas en via kontaktlisto. Do nun mi povas fari tri aferojn entute. Mi povas sendi al li mesaĝon, mi povas telefonvoki al li, aŭ mi povas telefonvoki al li kun video. Do vi povas elekti unu el la tri. Do unue mi volas montri al vi kiel simple sendi al li mesaĝon. Do estas Tajpeo ĉi tie, vi povas sendi mesaĝon, do saluton al vi amiko. Do jen mi sendis mesaĝon, mi povas telefoni al li per la telefono ĉi tie, aŭ mi povas sendi aŭ mi povas telefoni al li kun video aŭ per video per ĉi tiu kamerao butono. Do mi nun faras tion por montri al vi kiel ĝi funkcias. Do mi telefonas al li. Do vi povas vidi mian kameraon tie kaj li simple devas akcepti mian telefonvokon. Do mi nun faras tion ĉe la alia komputilo. Do kiel vi povas vidi, mian kameraon en ĉi tiu ekrano kaj ankaŭ vi povas vidi mian kameraon de la iPado, ĉar mi uzas iPadon por montri al vi unu momenton. Por montri al vi kiel ĝi funkcias. Sed nun mi volas forigi la duan videon, ĉar ĝi estas iom stranga. Do, vi povas fakte forigi la videon de vi kaj ankaŭ sensonigi vian mikrofonon per la butonoj ĉi tie. Do, se mi uzas ĉi tion, ĝi forigas mian videon. Se mi aktivigas ĝin, ĝi aktivigas mian kameraon. Se mi aktivigas ĉi tion, ĝi forigas mian sonon, kaj eble vi volas uzi tion, ĉar eble vi estas en grupa telefonvoko kaj vi ne volas, ke via voĉo intermiksiĝu en la konversacio. Eble iu en la konversacio prelegas kaj vi ne volas kaŭzi ĥaoson. Kaj samtempe estas pluso ĉi tie. Do se vi alklakas tion, vi povas vidi, ke vi povas sendi dosierojn, vi povas sendi kontaktojn al iu alia. Do eble vi povas konatigi du homojn al unu la alia. Vi povas dividi vian ekranon kun alia homo. Do eble vi volas montri retejon aŭ programon kaj tiel plu. Kaj ĉi tie, per ĉi tiu butono, vi povas fakte simple sendi mesaĝon. Do eble iu denove prelegas kaj vi simple volas sendi mesaĝon al tiu homo. Do saluton denove, amiko. Kaj kiam vi estas ĉi tie, ankaŭ vi povas sendi retejojn aŭ retadresojn. Do ekzemple mi sendas la retadreson por Google. Kaj vi povas sendi dosierojn, vi povas sendi emociojn kaj tiel plu. Kaj jes, tio estas preskaŭ ĉio. Denove estas via ekrano ĉi tie. Vi povas pligrandigi ĝin aŭ malgrandigi ĝin. Vi povas forigi vian kameraon denove kaj tiel plu. Estas multe pli da funkcioj, sed tiuj estas la bazaj funkcioj.
Kaj jes, do. Se vi ŝatis ĉi tiun filmon, kaj vi havas pliajn demandojn, simple demandu sube en la komentejo ĉe YouTube, kaj mi helpos vin aŭ iu alia esperantisto helpos vin. Do, mi esperas, ke tio estas sufiĉe multe, kaj denove, se vi ŝatis ĝin, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon, se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin ĉiujn en la veronta filmo. Kai, kiel ĉiam, mi volas danki miajn donacantojn ĉe Patreon, ĉar vere sen ili mi ne povas daŭrigi ĉi tiun kanalon. Ili estas la vivsango de ĉi tiu kanalo. Kaj miaj ĝisnunaj donacantoj estas: Andre Timp, bonkora komencanto, Chris Pedu, Craig Robertson, GB Ante, www.finefine.ito, Jacob, James Harlan, JZ Knuckles, La Stranga, Lex de Olivier, Ludisto, Margarita Kilpack, Robert Nielsen, Robert Port, Sarah SC, Shane Power, Tommy Lindsley, Andy Martinez, Kai, you know who.